Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 31 tarík Julai 2020, cukkurbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Idul Adhar mubaraki dinor mubarek hotá. Bormar babote UN or tehkikor dái IIMM e banaiyé internet website. Immigration ottú ID card banade ítarare tong goré de iín gorí faribó mukaddima. 2020 vuthot Rohingya ókkol vuthor adhikaror babote niyalaiyé ARU torfótti elannama. Hóboror tafsil. Duniyai zaga bazagat asé de Rohingya ókkol onniyar cikar edde jenosaidor cikar ókkol dukkór samna gorá foredde ítara bekkúnore Idul Adhar mubarek diya zar. Niyai edde azad zindigi hásil gorí faribólla ar Allahu Taalaye añára bekkúnor kurbanire kobul gorouk. Amin. E bosór Idul Adhar mazé cánti amon loi ittehador uzu kodom borái faribólla kucíc gorá zouk hoi dilor tamannare zahér gorá zar. Hás gorí Arkan Rohingya Unionor Director General Professor Doctor Wakaruddine Rohingya bekkúnore Idor dua, salam ar mubarek hotá hoiyé. Pece hédmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Doctor Wakaruddin, Director General of Arkan Rohingya Union. Añár torfóttun añár Rohingya bái boin bekkún, zere Arkanot asó, zere Bormat asó, Bangladeshor refugee camp, India refugee camp, ar hár duniyair maze hár zaga zaga zere zere asó, onora bekkúnore añár torfóttun Id mubarek. Aijja de asé Idul Adha, añárar beci boro din. Añí acá gorí onora bekkún aijja Idtua beci kúcir sáte manai faribá. Añárar koum becá-becí zagar maze beci dukkót táileyó, tokolif táileyó, Arkanor maze, refugee camp ókkolor maze, Bangladeshot, Indiat, bout zagar maze tokolif táileyó, añí acá gorí aijja onora e tokolif ínore eddaikka rakí di aijja kúci mano. Añárattú kúci mana foribó, himmotor sáte táa foribó. Incállah, aijja dinor maze kúci manai no faille, hoñtté manai faijjum. Zoine bouk goi, tokolif ók, musibotor hálot ók. Aijja de asé kúcir din, Allaye añárare diyé yián, ekkán beci boro din. Yiánor maze onora kúci mano, kurbani mano, zítara de asé kurbani gorí no faror, hítarare de asé onora zítara faror, hítara modot goró, hána lona, gusto gasto beggún baço, beggúnore ezone ezone modot gorí, iyó de asé, Id mano. Incállah, añárar de asé din aiyér, añárar koum refugee ókkol zedún asó, incállah eddin añáttu full yekin, fura yekin de, onora eddin decór maze zaiyóre, decór maze Id manai faribá, kúci goríyóre, age añára cúñço táite zendilla accílam héndilla. Incállah añára right faiyum, añártu tokolif gorá forer, kucíc gorá forer, ene asanir sáte no aibó, kella hukumot de asé, beci de asé niyot hóraf. Lekin añára incállah eddin kamiyab ói faijjum, kamiyab ói bout zagar maze ói aiccé de hoi faro. Hín de asé detail hoó no forer. Ehón incállah aró samne óibo bout kessú jinis. Onora de asé, aijja boro din yiánore din mano, onoralla becá-becí dua gorír, kucíc gorír, onora Allaye bekkúnore hefazot rakók, sói salamot rakók, hár biyaramottu dure rakók, COVID-19 biyaramottu dure rakók, onorare sói salamot rakók. Onora bekkúnolla becá-becí dua abar. Assalamu alaikum. Bormar babote UN azad tehkikor dái Independent Investigative Mechanism for Myanmar, IIMM e ítarar internet sofare Borma English dui zuban loi cúru gorí kúli diyé. Bormar manúic ókkol loi aró bicí gorí taalukat borái fare fán internet sofa iimm.un.org cúru goijjé dé buli UN or elanot zahér goijjé. IIMM or dáiyor gorí fare dé adikar goré dé iínor babote Borma edde decór Dec bidecót asé dé ítara wokto mozin fakka gorí zani fare fán intanet sofati zahér gorí di zaibou buli hoiyé. IIMM or adikar ar ham ókkolore buzí fare fáno modot gorí zaibou dé iín baade taaluk asé dé hasti ókkol edde tonzim ókkolor mazé solla mocwara ókkol ói aiyé fáno modot gorí faribóu dé ummid asé buli hoi leikké. Ar membar dec ókkol awamor nomaindigi tonzim ókkol edde oinno tonzim ókkolor mazé taalukator zour ofan gorí donot Bormar awam ókkololla niyaire zahér gorí faribóu dé tehkikor daiyór hás zimmare ítarar dagottí modot sohulot gorí aiyé fán zour di faribóu dé yíanor biccác ó asé buli hoiyé. Iín baade IIMM or torfottí UN Insani Hókor Kounsel edde General Assemblyr mazé pec gorí zadde fottí bosóror boyan ókkol cámil daiyór amol gorá kanuni ham ókkol loi cámil asé dé rosmi mouka ókkolore intanet sofa ibátti tuli dibou buli hoiyé. ID card banaite immigration ottí wokto lamba gorón, deri gorón, intizar gorá di wapes gorí don, forók sulluk gorón, endilla goillé mukaddima gorí faribóu hoi elan goijjé. Farar hañsari ók, biddiyahána ókkolot ók, ID card ókkol banai diya tákile yó dórmo forók óile ID card banai no de dé endilla bicí asé. Dada pordada 14 fistanor woktot badcáhi zamanat uzir nazir kotuwalor zimma ada gorí ítarar fistani nosol ókkol decór zimmare imandarir sáte ada goillé yó dórmo forók óile nosoli adikarottí mahárum gorí tokka nisor decóitta hísafe bolazuri cámil goré dé iínor musolman ókkolottí samna gorá forer. Ar zerbadi loumiyaiya hoi háñsa háñsa tehkik goittóu sailé 1864 bidecóitta niyom, 1940 bidecóitta ókkolor registration niyom ókkol amolot aní bidecóitta ókkolore FRC card niyalai diyé dé asé. Ei woktot Bormar mazé decóitta card niyalai no de dé ei hísafe decóitta ar bidecóitta forók goijjá asé dé etolla zodi tehkik goittóu mone hoilé immigration ot asé dé sabut ókkol loi ók, FRC bidecóitta card dóijje dé ítarar nosol ókkol tehkik gorí ók, notija muúnti aibóu dé uddúa decót táki agor zobanar badcá ókkolor zobanar mazé zimma ada goijjé dé ítarar nosol ókkolore uddúa andacá hoi bolazuri hókottí mahárum gorédde iín bicí nainsáfi óiye ar buniyadi ain kanun loiyó kélaf óiye dé etolla mukaddima gorí faribóu dé yían elan goijjé dé. Aiyér dé Novembaror 8 taríkot óibou dé Bormar general elekcenot Rohingya ókkole vúthor adikar faibálla kucíc gorédde iínor babote Arkan Rohingya Unionor torfottí elannama ekkán niyalai diyé. Zere hás gorí Rohingya ókkol vúthor adikar faibálla vúthot Rohingya tonzim ókkole mukabelat hissá loi faribár adikar faibálla Arkanor bout cóor ókkolot ódde laráir babote, laráir begór ókkolor babote, Bangladecót asé dé begór Rohingya ókkolor woton wapesi ói fare fán halotor babote zahér goijjé. Lekin Bormar hókumote Rohingya ókkolor vúthor adikar dibattí duúñre tákedde húna giyé buli Doktor Wakaruddine Voice of America re hoiyé. Ziín military torfottí inkar gorédde etolla halotor uore gorédde endilla óit fare buli yó hoiyé. NLD r bútore Rohingya ókkolore kodor gorédde asé dé endilla naforot gorédde yó asé buli yó hoiyé. Etolla cák halotot asé ziínore nozor raká zar buli yó hoiyé. Ar ziínottí decóitta card ókkol asé ítara vút di faribóu dé halotot asé, lekin Rohingya ókkolottí decóitta gulabi card honó bicí nái. Hókumote by force bolazuri NVC card dóra di decóitta banadde, ziín niroc decóitta banadde endilla. Ziín oinno decóitta Bormat góille dé endilla surot banai tokka nisor decóitta banaibár kucíc gorédde hísafe NVC card ókkol dóra dedde yíano hoiyé.